αμορφότερο αρδονίτη ξεχωρίζει για την απαλή του υφή, τη θρεπτική του αξία και την πλούσια ζέστη. Ζέστη, κρύο και υγρασία. Η απάντηση είναι μία. Ναι, από την χωριστή εθνικού θέρμου για θερμοκοστασία και στεγάνωση της θαλάσσας. Θερμοελάστικ κόλο για θερμοκοστασία, στεγάνωση και βάψιμο των εξωτερικών τείχων. Δύο κορυφαίες λύσεις για ταράτες και τείχος. Για παλιές ή νέες επιφάνειες. Βαμμένες λεπτομέρειες. Εύκολα, γρήγορα. Ayan guys, naka-break time ang person. Ito guys yung aming next na harvestin. I don't know if it's peach or apple. I don't know. Comment down below guys. What is that? What is this? Tada! Ayan guys, continue sa kanila dito. Ang kanilang fruits. Tada! Ayan. Then guys, ang aming next harvest. And then maybe the next one is the olive. I don't know. Sa winter ata yun. Because winter is coming. But for now, it's summer season. Ano guys. Yun yung mga napitas na namin cherries. Tapos na yan guys. Ito yung katabi niyang other fruit. Tada! Tada!